Ka merekod. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe tapeunyata meujeulih GAM Pusat sibagoe seunambong seuh peujuangan Aceh Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Peunuphon mandum pujoe ukeue Po teuh Allah nyang ka neubri umu panyang sampoe geutanyoe jeuet tasambong buet nyang mulia nyoe. Deungon idhin Allah kheueh geutanyoe jeuet tapeuna saboh buet geunaréh nyang ka indatu peurunoe geutanyoe, nyang jeuet keu seujarah méuh nyang geutuléh deungon buet nyang ka meu-uke deungon darah geuh. Buet indatu nyang hana sia-sia mubacut pih, cit padum-padum droe sagai generasi geutanyoe nyang peusia-sia buet indatu nyoe, dan geutanyoe han taikot buet sia-sia nyan. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe peusampoe keu pangulée umat, pangulée Nabi, dan pangulée seumike nyang jroh, na kheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem geutanyoe cit peutrok keu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keu para syuhada mandum, khusos jih para syuhada nyang keuneuk peubibeueh nanggroe Aceh sejak phon masa Beulanda dan sampoe bak masa peunjajah Indonesia Jawa. Bak uroe nyang mulia nyoe, uroe nyang that beureukat nyoe, uroe geutanyoe peuteuntée akan beujeuet keu seujarah nyang jroh keu masa ukeue, nyang jeuet keu aneuëk cucoe meurunoe. Buet nyang geutanyoe peubuet nyoe kon tacok untông keu geutanyoe, tapi keu aneuëk cucoe nyang akan udeb meurdehka ukeue teuma. Bak pidato peundidikan Aceh dikeue bansa Aceh nyang meurunoe di nanggroe Meudelat, Allahyarham Paduka Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad na geupeugah, "Meunyoe gata nyoe hana tapeubuet buet peumeurdehka droe bak watée nyoe, aneuëk cucoe gata teuma akan jikheun keu gata sibagoe generasi nyang bangai." Buet nyoe kheueh nyang akan tapeubuet jinoe, na kheueh buet seunambong meujuang peubibeueh neugara Aceh. Buet nyang ka lheueh Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Hasan di Tiro peurunoe geutanyoe, peubleuet mata geutanyoe, rhah ulée geutanyoe, seuhingga geutanyoe tatuoh pakriban tameuudeb sibagoe tuan bak tanoh droe dan tabeumaté sibagoe syuhada. Deungon seubab nyan, ulôn, Teungku di Tiro Musanna Abdul Wahab, tueng tanggong jaweueb nyang ka geukeubah uleh Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahyarham Paduka Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka glah tanggong jaweueb geuh di donya nyoe. Ka geuwoe bak Po teuh Allah Subhanahu wa Taala. Teuma geutanyoe nyang ka lheueh geupeubleuet mata nyoe han jeuet taduek seungab lé. Han jeuet tawa-wa jaroe, han jeuet lé taiem droe. Bak watée nyoe kheueh geutanyoe tameukeumah droe teuh, tapeuna droe teuh, taseudia droe teuh dan tacok peuneutôh nyang meuteuntée-teuntée untuk peubleuet generasi bansa Aceh nyang ka meucawa udeb, seuhingga hana jituoh lé pakriban jimeuudeb sibagoe bansa nyang meurdehka. Dalam tapeubuet buet ukeue nyoe, bandum bansa Aceh beutameusaboh. Bék na lé cre-bre sabe keudroe-droe teuh. Bék na lé kheun keunoe keudeh sabe keudroe-droe teuh. Peugét peue nyang gét keu agama, bansa dan neugara Aceh nyang mulia nyoe. Bandum bansa Aceh nyang na bansigom donya wajéb beusapeue kheun, beusaban seuh lagée keuneubah Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro. Peu kheueh nyang na di nanggroe Aceh, nyang na di Asia, Australia, Eropa, Amerika, Afrika dan Timu Teungoh, beusapeue kheun dan beusapeue seuh dalam peubibeueh droe teuh. Peue lom jinoe bansa Aceh ka meusipreuk ban saboh donya dan bibeueh tameusu di luwa. Geutanyoe beusapeue pakat, beusapeue ayôn, beusapeue langkah, beusapeue kheun dalam cok peuneutôh peumeurdehka nanggroe Aceh nyang mulia nyoe. Bak duek bak dong sapeue pakat, sang sineusam meuadua. Pakon geutanyoe payah tapeusambong buet nyang ka geupeugah oleh Allahyarham Paduka Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro nyoe? Pakon hana takalon ho laén lom? Peu kheueh cit nyoe nyang na? Peu kheueh atra laén han jeuet tapeuna? Jinoe nyoe mandum geutanyoe takalon deungon gleh até, trang seumike, ngui akai dan seumike nyang warai akan deuh keutroe. Oleh Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro ka geukeubah keu geutanyoe buet raya leupah na nyang geudampéng deungon iéleumé cara seumike Aceh Merdeka. Peunuphon nibak meurdehka nakeuh beutateuoh pakriban tameuudeb nyang meurdehka dan beutateuoh pakriban tameumaté mulia. Kheun Allahyarham Paduka Yang Mulia Wali Neugara Teungku Hasan di Tiro. Watée geupeugah nyan oleh Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad ka geubri keu geutanyoe, ka geukeubah keu geutanyoe, ka geuwasiet keu geutanyoe deungon iéleumé seumike meurdehka nyang han jeuet sagai-sagai han taikot. Hana alasan sagai-sagai han tatem peubuet. Hana ureuëng nyang ék peubateue peue nyang ka Allahyarham Paduka Teungku Chik di Tiro keubah nyan. Bah pih ka lheueh jipeugét deungon meumacam alasan laén untuk peubateue seujarah nyan, dan deuh takalon jinoe sagai-sagai han keumah jipeubateue peue nyang ka Allahyarham Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad peugét. Deuh takalon watée masa dalam seueh, geutanyoe mandum that-that tameusaboh watée lheueh tadeungoe Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad bri peunutob. Pakriban geutanyoe tatem meuseutia deungon rakan watée dalam deuk? Pakriban geutanyoe tatem keureubeuen watée, hareuta dan nyawöng keu nanggroe? Pakriban geutanyoe tatem keureubeuen droe teuh untuk peuseulamat rakan? Nyan mandum ka meutuléh dalam seujarah méuh nyang meutuléh deungon darah oleh para syuhada nyang ka leupah. Hana pat tapeubateue peue nyang ka meutuléh nyan, hana pat bantah peue nyang ka lheueh indatu tanyoe peugét. Nyoe beureukat iéleumé keuneubah Allahyarham Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe. Tinggai geutanyoe nyang tatem seumike atawa han untuk peumeurdehka droe teuh dan peumeurdehka nanggroe Aceh. Geutanyoe wajéb meurunoe keulayi iéleumé keuneubah nyan. Bék lé boh-boh watée nyang hana meuho. Bak watée nyoe hana tapeubeuna peue nyang salah. Bak watée nyoe kheueh geutanyoe beuna beutasada dan beutapeuphom keulayi nilai peujuangan Allahyarham Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad peuphon. Tameulayi keulayi peue nyang ka reulée, peugét peue nyang ka reuloh, mita peue nyang ka gadôh. Hana buet nyang rugoe meunyoe tameulayi teulat, nyang jeuet keu rugoe meunyoe han tatem peubuet lé. Meunyoe kon ié mandum leuhop, meunyoe kon droe bandum gob. Bék lé taharab bak gob, watée nyoe kheueh geutanyoe peugét keudroe. Bék peugét masen-masen buet nyang meulaén-laén. Peusaboh droe. Mita haba peusapeue kheun. Bék peucarông-carông droe lé, mat wasiet Allahyarham Teungku Chik Hasan di Tiro. Lheueh tameuduek deungon rakan-rakan nyang baka, nyang mandum gleh seumike dalam peukara meurdehka, le cit roh rakan-rakan nyang ka lheueh geumeurunoe keudroe bak Allahyarham Wali Neugara Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad bak teumpat nanggroe nyang meudelat. Deungon idhin Allah Subhanahu wa Taala, uroe nyoe geutanyoe peusah, peunyata dan peusaheh buet geutanyoe nyang jinoe siat geutanyoe peunan Meujeulih GAM Pusat. Beu kheueh mandum beutameusaboh droe dalam tameubuet buet peubeubaih bansa nyoe nibak peunjajah luwa teuka, nyang ka jijak peureuloh agama, adat, reusam, huköm dan adab keuneubah indatu teuh. Kon buet mudah indatu geutanyoe bak geupeutimang nyan, seuhingga geutanyoe jeuet tameurunoe keulayi iéleumé nyan. Bék lé peusé droe nibak buet mulia nyoe, bék lé peuhabéh watée bak buet sia-sia. Tieb droe bansa Aceh na kheueh mandum mulia. Mulia nyoe cit ka na dalam tieb tuboh bansa Aceh, sabab ka geukeubah uleh indatu teuh nyang geukeubah deungon darah geuh, deungon buet meusyahid geuh, deungon seumike nyang jeulaih geuh. Mulia nyoe akan gadôh deungon leupah bagaih meunyoe hana tateuoh jaga. Watée ka gadôh rasa mulia nyoe, leupah that susah bak tacok keulayi, mungken cit han keumah lé tacok. Sigohlom gadôh habéh masa mulia nyoe, sigohlom rasa mulia nyoe jipeuhabéh uleh musoh, Tanggong jaweueb geutanyoe jinoe tapeutimang, tajaga deungon darah dan nyawöng geuh. Beumeusaboh, beumeuseutia, bék cre-bre bak watée nyoe kheueh geutanyoe tameubuet. Hana buet nyang han jeuet meunyoe tatem, hana buet han mungken meunyoe tameuseudia. Bak duek bak dong beusapeue pakat, sang seuneusab meudoa, udeb beusaré maté beusajan. Teungku Musanna Abdul Wahab Tiro, Ketua Majelis GAM Pusat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.